Gumi Matangi oleh Putu Ayu Sri Dewi. Ipidan anaké suai nyinahang aluh. Magenep isin gumi bakat jema. Nanging, i gumi setata ikhlas. Taenké anaké mireng pangrongrong gumi? Rikala ada grubug mentas, i manusa setata melihin i gumi. Napiké sané polih pabena? Yéning i gumi tusing karawat. Gumi matangi, nanging tusing ja krana grubug. Nanging olih i manusa sané tusing nyidang pesu. Lek tiang dadi manusa. Tolih ja i gumi, ia kedat nyinahang raga. Iraga patesné setata éling ring Ibu Pertiwi, sawiréh Ida sané ngaénang idup. Gumi boya ja tongos dogén, nanging makejang sané anggon. Iraga pidan tuah mayadnya dogén. Inget kéh tekén leteh sané engsap masampatan. Kudang wai ia ditu maleklekan. Tusing ada ané ngerung. Dija koné ditu anaké ngorang nyaga gumi, yéning ia ngutang luhu, nu di celabahé. Yéning sampun dogén blabar, makejang nyalahang anak lénan. Geginan jani tuah masekep cara biu. Éling kéh raga nyaga kebersihan, sawiréh sampun bet rasané umahé. Pabedikin kliat-kliut, pajalanang ragané. Yéning tusing iraga nyaga wana kerti puniki, sira kéh sané lakar ngitungang? Betara uling dija malih tusing lakar ngidang menahin, yéning iraga tusing makita ngrunguang.